Good afternoon, teacher. Good afternoon. Good afternoon, teacher. Good afternoon. Okay, so good afternoon, everyone. Good afternoon, teacher. So shall we start now?
We'll start Unit 8 today. It's on page number 62, cost book. The title is Industrial Revolution. Mỹ làm gì lưu ý ngoài wifi connection ကောင်းတဲ့လူတက်မှာဆိုတော့ Teacher တမိတိတ်ပြီးနေမှာကောင်းလို့ဒီနေ့ပိတ်ထားမယ်နော် Okay. Okay, so what's the Industrial Revolution? So we'll look at the first question that we have to discuss. Water for food. So why is water essential for life? So can you give me some reason why water is essential for our life? To be hydrated. To be hydrated, yes. Almost 70% of our body is made out of water. Okay. So is there any more reason why water is essential? And the plants need water to make food so that we can eat, so we can survive. You mean the plants? And the plants need water to make food. Yes, So we also need water to grow the plants. Correct. So plants and human beings, we need water to get hydrated. So that is why water is essential, right, for our life. Okay, so we'll move to reading now. So read the text and find the words irrigate, irrigating, irrigated, and what is irrigation. So you have to read this and tell me back what is irrigation. Okay, you can explain me whether in our language or whether in English. Okay, so read it and explain me what is irrigation. Teacher, Yes. teacher 介绍下 no internet ဖြစ်နေလို့ teacher ရရင်တန်းဝင်ခင်ခုပဲဖုန်းဆက် နိုင်ကြတယ်လို့ မဟုတ် no internet ဖြစ်နေလို့ No internet. Okay. ဟုတ် nice. ဖုန်းဆက်ပြီးပြောရရင်
Okay, so have you finished reading this? Not yet, teacher. Not yet. Okay. Damn, teacher. Okay. How about the others? Have you finished reading the text? Yes. Yes, So, teacher. what is irrigation? What does that mean? Between the Right? You didn't say irrigating the grass. Okay, great. Okay, so we'll move to the questions here. Answer these questions and give reason for your answer. Okay, so we'll answer question 1, 2, 3, and after that we'll discuss together again. Okay. You can get the reference from the test to answer the questions here. teacher hydroponics or bloom you plan. Okay, hydroponic method is this one. Can you see this? But that Yes. so that is hydroponic. 就一邊山做面路嘅行法嘅，面路嘅年就話能細打咗hydroponic 嘅法。
Okay, so shall we discuss now? Have you finished answering the questions? Yes, teacher. Okay. So as you may have different answer, I'll ask you guys one by one, okay? So Chanitai, can you give me the answer for number one? Was the waterway a good idea? How do you think? Yes, teacher, it's good idea. It's a good idea. Why do you think waterway is a good idea? Because especially mountain area is water will move water from low area to high area. Okay, actually you can record this idea for your answer, right? Yes, teacher. Then that was not near water could be used for growing crops. So that is why you can say the waterway is a good idea, right? Yes, teacher. Okay, so Jason then, Oh, chair. can you give me the answer for number two? Why do you think terrace was adopted by farmers in many countries around the world? Why do they use it? Terrace is kind of like this. So why do farmers use this method around the world? Did you get the answer for number two to me? I think there was no need soil. No need. No need soil. Actually, we need soil for that method, right? But we don't need much space for that, right? Yes, chair. Yes. Okay. So I'll ask Tutumo. Tutumo, Yes, teacher. can you give me the answer for number two again? Why do you think terrace was adopted by farmers in many countries around the world? Okay, teacher. Wait a minute, please. Okay. သမီးအခုအဲ့ဒါဆင်နေရ Okay. So you haven't finished it, right? ဟုတ် teacher ခဏပြီးပြီ teacher. So can you give me the answer for three then? What teacher number 2 answer ကလေလို့ build to make good use of shallow soil and to create areas that could be teacher တော့ pronoun ဘယ်လိုလုပ်လဲ irrigate Irrigate. for growing. Okay. So that is your answer. How teacher Okay. Great. Hey, Tenzin. Hello. Can you give me the answer for number two? Why do you think terrace was adopted by farmers in many countries around the world? Because it's easy and it doesn't take much space. It doesn't need much space. Okay, that's your answer, right? Okay. Mitu. Mitu, are you there? Okay. Can you give me the answer for number three? I'm not finished yet. I'm not finished yet. Okay, great. How about Nulele? teacher I'm not finished. Okay. How about Honey then? Can you give me the answer for number three, Honey? Yes, yeah. Hydroponic is a good way to try growing healthy plants at home without use of soil, so it's a good idea. Okay, great. Susan, yes teacher can you give me the answer for number three? yes teacher I think it's going to be useful for future since plants grow on hydroponically and it's good for us. And it's suitable for the farmers. Okay. Okay. So the thought thing are you there to me? The thought thing, are you there? The thought thing, Sheila. The thought thing, Sheila.
Okay, so I think all the answers for number 2. Number 2 Yes, teacher. Yes, teacher. 1, 2, 3 共样吗 Okay. Oh, yeah, teacher. Oh, Okay, great. So we'll move to use of English passive voice. So the passive is useful in phrases such as it is or it was believed that, it was thought that, it was said that. So we can use like this by using passive form. So it means you don't have to specify exactly who believed, who thought, or who said something. So you can remove or you don't need to know the subject, who thought, who believed, or who said something. So we can say it is believed that, it was believed that, or it is thought that, it was thought that. We can say like that, right? So note that you can use an infinitive after a passive. So you can also use an infinitive after a passive. For example, like plants grown hydroponically are considered to be. So there is a passive plus and there is an infinitive form. A useful source of sustainable food for space mission. အဲ့တော့တစ်ခါကြလို့ရှိရင် subject ကိုဖြတ်ပြောမှာဘယ်သူကတော့ပြောခဲ့ပါတယ်ဘယ်သူကတော့ယုံကြည်ခဲ့တယ်ဘယ်သူတွေကတော့ထင်ခဲ့ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကို subject ကိုဖြတ်ပြီးပြောချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့အရှိမ phrase တစ်ခုတော့ကျတော့ passive form ပြောင်းပြီးမှနောက်က sentence ကိုပြန်နေရအောင်ပြောတာဟုတ်နော်ဆိုတော့အရင်တော့ passive ကကြတော့ကြားလုံးကိုပြောင်းတာဟုတ်တယ်ကြားလုံးပြောင်းကြမလို့အရှိမလေးကျတော့ passive form ကိုယူလိုက်တာအဲ့လိုမျိုးယုံကြည်ခဲ့ကြတယ်အဲ့လိုမျိုးတွေးထင်ခဲ့ကြတယ်အဲ့လိုမျိုးပြောခဲ့ကြတယ်ဆိုတော့ပုံစံမျိုးနဲ့ပဲဆိုတော့ဒီ pattern လေးကိုသုံးပြီးတော့မှအနောက်ကကိုပြောချင်တဲ့ sentence ကို that ရဲ့အနောက်မှာ phrase လိုက်ဆိုဆက်ပြီးလို့ရအောင်အဲ့ဒါသုံးတတ်မှာ teacher. သမီးကိုပြန်ရှင်းပြပြီးတော့သမီးခုမှဝင်လာလို့ချက် အဲ့လိုခုမှပြန်ချက်ကြအခု အဲ့ မှ ဒါ ပြန် သူ ချကက်ကြ exam လေးတော့ grammar point ပါဒီဟာလေးပြောတာတခုနေသေးတယ်နော်ခုနကကျွန်တော် reading လုပ်ရဆိုနော် reading ကဟိုအကိုပြန်လို့ရဆို it doesn't matter အဲ့တော့ကျွန်တော်အခုမှ passive form ပြောနေအဲ့တော့ခုနကရှင်းသွားတာကြားတာဒီပဲပဲ သမီးတခြားရှင်းပြီးနောက်ဆုံးမှဝင်လာ ဒါနဲ့လား63မှာ page 63မှာ use of English မှာကျွန်တော် passive form သုံးပြီးပြောမှာအဲ့တော့ဘယ်လိုသုံးလဲဆိုတော့ the passive form is useful in a phrase phrase လိုက်လေးမှတ်ထားနေရပြီ it is believed that it was believed that it is thought that it was thought that it is said that it was said that အဲ့ phrase လေးပဲသုံးမှာသုံးလို့ဆိုကျွန်တော်ကိုပြောချင်တဲ့ sentence ကိုနောက်မှာ that ရဲ့နောက်မှာပြန်ဆက်ပြီးလိုက်အောင်အရင်တော့ကျွန်တော် passive ကိုအကုန်လုံးလိုက်ပြောင်းပြောင်းလို့ဒီ share phrase လေးကိုပဲသုံးမှာပြီနော် it is believed that it was believed thatအဲ့တော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုချိန်မှာသုံးလဲဆိုတော့ you don't have to specify exactly who believe ကျွန်တော် subject ထပ်ပြီးသုံးလို့ရတယ်ကျွန်တော်ဘယ်သူကယုံကြည်ခဲ့တယ်ဘယ်သူကတွေးခဲ့တယ်ဘယ်သူကပြောခဲ့တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့မသိတဲ့ချိန်မျိုးကဒီပြောကြမလို့တဲ့ချိန်မျိုးကလူရဲ့ယုံကြည်ခဲ့ကြတယ်လို့ပြောချင်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီလိုဆိုတော့6ဆက်လို့ရတယ်အကယ်တရားကယုံကြည်ခဲ့တဲ့အဲ့တရားကိုပေါင်းမိနေတယ်ကိုမသိဘူးအဲ့လူကိုလည်းမသိဘူးဆိုလို့ဆိုတော့အဲ့ညမှာ subject ကိုထပ်ပြီးတော့အချိန်နဲ့ခုပေါ့မသိတဲ့ချိန်တွေရဲ့အားလုံးသိပြီးသားအချိန်တွေအဲ့နှစ်ခုမှကျွန်တော်ခိုင်းလို့ passive မှာ subject ကိုဖြောက်ပြီးနေတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒီ phrase ကိုသုံးတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့မှာအဲ့နောက်မှာဘာလဲထပ်သုံးလို့အဲ့တော့ that နောက်မှာဒါမှသုံးလို့လည်းရတယ်ဒါမှမဟုတ်ခိုင်းကြလို့ရှိရင် use an infinitive after a passive ဒီ passive phrase ရဲ့နောက်မှာကျွန်တော် infinitive နဲ့သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောတာအဲ့တော့ဘယ်လိုသုံးလဲဆိုတော့ plants grown hydroponically are considered ဆိုတော့ယူဆတယ်ပေါ့အဲ့တော့အကုန်လုံးယူဆတယ်ယူဆခြင်းခံတယ်ဆိုတာ passive ပေါ့အဲ့အနောက်မှာ to be ဆိုပြီးအနောက်မှာinfinitive ကိုသုံးလို့ရတယ် infinitive ဆိုတာ to plus ဆိုပုံစံအောင်ပြောတာအဲ့တော့ are considered to be are believed to be are thought to be are said to be အဲ့လိုသုံးလို့ရတယ်ပြောတာအဲ့တော့ that phrase နဲ့ clause နဲ့ချိန်ပြီးသုံးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အနောက်မှာ infinitive နဲ့သုံးလို့ရတယ်ပြောတာအဲ့ဆိုတဲ့ရအောင်နော်ဟုတ်ရပါတယ်ချက် Yeah, and number 3 လို့ကြည့်အောင် number 3 က rewrite this sentence replacing the words in either with a passive structure starting with it နဲ့စပြီးတော့သင်ယူခိုင်းတာ so for example number 1 သိထားတယ် people think that wheat was first grown in Mesopotamia အဲ့တော့လူတွေကထင်ခဲ့ကြတယ်လို့ပြောတာအဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့လူဆိုတဲ့ subject ကိုကျွန်တော်ဖြောက်ချလိုက်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုပဲထင်ခဲ့ကြတယ်လို့ကျွန်တော်ပြောမယ်အဲ့တော့ it is thought that အဲ့ဒါဆိုပြီးတော့ဖြောက်ချလိုက်ပြီးတော့မှit is thought that အဲ့တော့ think ကိုကျွန်တော် thought ပြောင်းလိုက်မယ်ဟုတ်တယ်နော်ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော် passive voice ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ verb ပြောင်းပေးရမှာ it is သုံး it was သုံးအနောက်ကကျွန်တော် verb ပြည့်ရအောင်အဲ့တော့ it is thought that wheat အနောက်က phrase clause ကိုကျွန်တော်နောက်တိုင်းပြချလိုက်အောင်it is thought that wheat was first grown in Mesopotamia ဒီတက်မှာအဲ့ဒါဆို ဟုတ်ရပါတယ်ချက် ဟုတ် teacher ရပါတယ် ဒီတက်မှာ 2ကနေ5အထိလေးဖြစ်ပြီးတော့ဟုတ်တယ်
Sultan, are you there? Yes, the light went off. I had you call my name. Yes. တခြားကြားရွေးခေါ်တာသိတယ်ဝါ So have you finished number 3? Yeah, sure. Yes. Okay, so we'll check together. Yes, teacher. So number 2 is we know that the Incas grew about 2,000 different types of potatoes. So how can we realize that by using these phrase? It is believed or said. It is Believed known that, right? or The known is had many no. No will be not a no job in it is known that, right? It is known that the Incas grew about 2,000 different types of potatoes. Got it? No actual known no we had but one we had it is it is known that. teacher. Oh, what's that? Isn't it all a blue crayon? 这大家记得没？ဒီမှာ new ဆိုရင်ကျတော့ it was ဒီမှာ no ဆိုရင် it is ဟုတ် ဒီ verb ကိုဒီနောက် main verb ကိုကြည့်လိုက်လို့ one ဆိုရင် it is two ဆိုရင် it was အဲ့ဒါကျတော့ no ပေးထားတဲ့အတွက် it is ပေါ့နော် it is known that ဆိုပြီးတော့နောက်ကကျတော့ဒီ phrase ကအကုန်လုံးနောက်ကနေခုလိုက်အောင်အဲ့ဒါဒီပြန်လိုက် okay 3 people think that the Incas were not the first to use irrigation canals in South America. It is It is thought that. thought It's that. thought that, yes, it is thought that, and you have to copy the rest of the clause. And for number 4, we know that the Romans grew grapes in Britain. So, It is known that. yes, it is known that, and have to copy the rest. That's it. And 5, some people say that you should drink 2 liters of water a day. So, it is Said that. that, yes, it is that you should drink 2 liters of water a day. So, did you get all the answers for number 3? Yeah, sure. Yes, teacher. Can you use on your own by using these patterns? Yeah. I think so. It's not that difficult, right? Yeah. တိချာတမျိုးနံပါတ်3ဖြေလေးချက်တော့ပြန်ပြောပြပါ Number 3 is it is thought that. It is thought that, and you have to copy the rest. That's it. အော်ဟုတ်တိချာ So, အကောင်လုံး subject တွေအကောင်လုံးဖြောက်ခဲ့မှာဟုတ်တယ်နော် passive ရဲ့သဘောတရားဆို passive က subject ကိုမထည့်ကြဘူးဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒီမှာ subject တွေအကုန်ပြောင်းမယ် some people အဲ့အကုန်ဖြုတ်ရမယ်နော်အဲ့ဆို ဟုတ်ချာ Oh, ရမယ်ဆိုရင် we'll move to number 4. Number 4 က rewrite this sentence replacing the word in italic with a passive structure ကိုမှဒီတစ်ခါကမှနေခိုင်းတာပဲ
followed by an infinitive. So the sentence ပုံစံရေးခိုင်းတာဒီပုံစံလေးရေးခိုင်းနော်အဲ့တော့ number 1 example လုပ်ပေးထား people think the water wheel is over 2000 years old. So the water wheel ဆိုတာ object ကိုရှင်းထုတ်လိုက်မယ် as is passive ဟုတ်နော်အဲ့တော့ the water wheel is think လုပ်ပေးထားတယ်ဆိုတော့ is thought ပြီးတော့ is thought ပြီးသွားရင် passive ရဲ့နောက်မှာတော့ဘာလိုက်မယ်လို့ပြောထားတယ် infinitive လိုက်မယ်လို့ပြောထားတဲ့အတွက် 2 plus verb 1 thought to be over 2000 years old ရမလား Oh, teacher. Okay, as a 2 on 5 and after that word check. Have you finished? Teacher, almost. Almost, okay. Damn, teacher. Can I repeat it? Yes, teacher. Yes, okay, so we'll check now. Number 2 is people believe that the hydroponic methods are the future for farming in dry areas. So how can we read the sentence by anything passive structure? Hydroponics methods are believed to be beyond To be beyond, to be beyond the future for farming in dry areas. Ito ko na ako i-say ito mga. Alright, ito ko lang nila yun. Alright? The hydroponic methods, right? Hydroponic methods are believed to be the future for farming in dry areas. Got it? Got it, teacher. Got Okay. it, teacher. And for 3, people think that some olive trees are over 1,000 years old. So the answer is
Some Some olive olive trees are thought to be over 1,000 years old. Yes, correct. Some olive trees are thought to be over 1,000 years old. Correct. And next, farmers consider that terracing was the answer to grow crops in mountainous area. terracing was concentrated. Huh? Consider, right? Consider Was considered Was to be. to be. Terracing was considered to be the answer to growing crops in mountainous area. Yeah, no? 好呀吧，这些 ဟုတ်ချေ considered well အဲ့ဒီဟာ CO က SIT ရည်ဒီအတန်ထွက် consider ဆိုတွေးထင်တာတော့တွေးရအောင်ထင်တာလား consider ယူဆတာပေါ့နော်ဒီညမှာတော့ဆိုယူဆတယ်ဆိုတော့ consider to be. Okay, fine. Everyone said the water is most precious of all our resources. water is said to be Water is said to be the Yes, most the most precious precious of all our resources. resource. ။အဲ့ဆိုရင်ဒီ pattern တစ်ခုသုံးသပ်မှာဒီနှစ်ခု ဟုတ် ဟုတ် ဒီ တော့ ချက် ပါမယ် teacher Real passive ရယ် now passive ကိုမှကျွန်တော် infinitive လိုက်တဲ့ဟာရယ်သုံးသပ်မယ်နော်အဲ့ဆိုရင် ဟုတ် teacher အဲ့ဒါဆိုမရေးခိုင်းတော့နော်ညွှန်လိုက်မယ်နော် ဟုတ်ဒီချက် Okay. Okay. Speaking now. Walking groups and what do you know about agriculture in your country? Present and past. Discuss the following questions. So, how much do you know about agriculture in our country? Okay, but we have to discuss. So, the first question is, what kind of crops are grown in your region? So, what kind of crops are grown in our region? Probably Nay and Sabah. Rice, right? yes So rice will be the main agriculture product for our country, right? And are they the same now as in the past? So are they the same? yes Yes. I guess, right? As we don't Yes. know much about agriculture thing, right? So the only thing we know is rice is the most famous one in our region, right? yes teacher. That we even export to other countries. And number two, what kind of animals are raised on farm in your area? So what kind of farm animal in our area? cows Cows, yes. And sometimes we can use buffaloes, right? Buffaloes Yes. or cows as a farm animals, right? yes But nowadays, I think people use machines, right? Other nowadays using animals, right? In the farm. So now by the study, don't matter, I don't know. Account, don't matter,ဟုတ်တယ် teacher. ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ traditional way နဲ့ဆိုင်တဲ့လူတွေကတော့ကျွန်တော် farmers တွေကတော့animal ဒီ farm animal တွေသုံးနေတာပေါ့နော် cows mostly ကကျွန်တော် cows ပေါ့နော်နွားတွေများပါပြီးသုံးကြတယ် yes okay number 3 how have farming methods changed how did it change ဘယ်လိုပြောင်းလဲသွားလဲ as we already discussed about that in the past we use animal right in our farm Yes. but now they use the machine. Now we use machine. Okay, so how about number 4? Is agriculture more important or less important than it was in the past? How do you think? It became more important or it became less important compared with the past? more important More important? Why do you think more important? in the past they haven't machine to do that mostly they are doing with animals and human that's why I guess
Okay, that is why this became more important. So how about the rest? How do you think? Generally, we can discuss your idea. Generally, one thing, right? How No chair. do you think? Yes, teacher. I don't know. I don't know. Okay, great. Peter, how do you think? I also don't know. I also don't know. Okay, great. I think it will be more important, right? Yes. Because as the population is increasing day by day, and also there are so many exports to other countries, right? So that is why I think it become more important. As our country is an agricultural country, right? Yes. Right? So from Yes. well, I think it become more important than in the past, right? Okay, for number 5, how did land irrigated in your country? Where does the water come from? So,ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာများသောအားဖြင့် irrigating system ဘာတွေသုံးကြလဲ။ပိုဝေးသွားရင်လည်းတူတယ်။ဘာတွေသုံးလဲသိလား။ ဟိုတောင်တန်းနေမှာဟိုတုံးတယ် တောင်တန်းတွေမှာဘာတွေသုံးလဲ။တချို့system တွေမှာလေဘယ်လိုသုံးကြလဲ။ဘယ်ရဲကိုရည်သွင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်နယ်ဘက်တွေသွားလို့ရှိရင်မြင်ဘူးလား။ ဒီချက်ဘယ်လိုပြောရလဲပြန်ပြောပြ ဒီသွင်းတဲ့ system ဆိုတော့ဒီဟွာတွေကိုလေဒီ forms တွေကိုပါသူတို့ရည်သွင်းတဲ့ဆိုတော့ဒီလေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရည်ပေးရမှာလားဒီကလူအားနဲ့တော့လောင်းလို့ရသေးတာကွာအဲ့တော့ဘယ်လိုရည်ပေးလဲရည်ပေးတဲ့ system ကိုရေးတာကွာ အားမမင်း သက်သာရဲမှာလည်း အဲ့တော့ကျွန်တော်များများ canvas တွေတုံးတယ် canvas ကတော့ညောင်းလေးပေါ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်it comes from river မြစ်ထဲလာတာမှာ or streams ချောင်းထဲလာတာမှာအဲ့ရမ်းဆိုဒီတစ်ဆင့်တွဲပြီးတော့မှအဲ့မှာညောင်းလေးထောက်ပြီးတော့မှအဲ့ရမ်းဒီဆိုလေကိုရေးသွင်းတဲ့စနစ်ရှိတယ်။ ဒါကြောင့်ရှင်ပြောပါရတော့ဆို forms ဒီ pipe တွေတုံးတယ်နော်အဲ့ဒီ pipe ဆိုနေတွေဘက်တွေသွားရင်တွေ့ရတယ်အဲ့ forms တွေတုံးတယ် and then canal ကကျွန်တော်ညောင်းလေးဖောက်လိုက်တာပေါ့နော်ဒီသွဲညောင်းလို့အဲ့လိုမျိုးဖောက်လိုက်တယ်။အဲ့တချို့များတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒီလိုပါလိုက်နေဘက်မှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ဒီဘယ်တွေကအဲ့ချောင်းနဲ့ညောင်းနဲ့ညီရဲ့ညောင်းလို့ထားတယ်။အဲ့တော့မှကျွန်တော်ဒီသွဲရတယ်။အဲ့ဒါခိုင်းတဲ့ကျွန်တော်နေရာကြီးဆိုဒီလုံးဝမရအောင်။ဒီလုံးဝမရလို့ရှိရင်ဘာတော့ဆိုရင်ဒီသုတ်သက်တယ်လေ။ဒီသုတ်သက်တယ်နဲ့ဒီပေးရမှာဒီပိုက်လုံးကြီးရတယ်။ကျွန်တော်တားရပါသွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပိုက်ကြီးဖြစ်ဖြစ်သွားရတယ်လေ။မြင်ဘူးလား။မြင်ဘူးလား။ ဒီပိုက်တွေဖြောက်ရတော့ No teacher. ပိုက်ကြီးပေါ်မှာကားလမ်းကိုဆင်ဖြတ်ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အမှသူတို့ဒီပိုက်တွေနေရာမှာတော့တုံးရိတ်ခံတာဒီပိုက်ကိုနှင်းနေတာဆိုလို့လေမြင်ဘူးလား 你不外是 မြင်ပါ ဘယ်တော့ပြင်ဘူးလားမဒါပေမဲ့တရင်ထားပြီ အဲ့လိုမှမသိဘူးရဲ့အဲ့ဒါဆိုဖြေပေးရညတော့ဆိုနေရာဒီခီးဖက်တယ်မှာညဆိုတယ်နေရာတက်ဆိုတော့သူတို့နားမှာအဲ့ချောင်းနေညောင်းနေမှာရှိနေရခန်းသွားတဲ့အခါကျတော့ကန်နယ်တွေကအလုံးမဖြစ်တော့ဘူးသူတို့ဒီလိုတွင်းတဲ့ဟာတွေဒီမလာတော့ဒါမိုးရဒီလောက်ပဲလုပ်ဖြစ်တာကန်နယ်တွေကြတော့လေအဲ့တော့အဲ့တုံးလဲဆို forms တွေတုံးပါအဲ့တော့ဖြစ်ကျွန်တော် canvas တွေ forms တွေတုံးနေနော်ညမှာအဲ့ဆိုagriculture နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တိတ်တော့သိကြအောင်မဟုတ်ဘူးလို့ဆိုတော့မြင်ဘူးရတဲ့တောင်ပေါ့နော် okay အဲ့ဆိုရမယ်နော်ရမယ်ဆိုရင်အောက်က writing ကလည်းဒီ write a paragraph about agriculture in your country ဆိုတော့ကတော့ဒီမလုပ်တော့အောင်ဒီကြော်ခဲ့လိုက်မယ်ရမှာဒီခါရယ် agriculture တောင်းဆိုတော့တော့မဖြစ်တော့ပါဆိုတော့နောက်က activity တစ်ခုပဲတော့ပြချက်ကြော်ခဲ့တယ်နော် already ချက်အိမ်ဆောင်လည်းပြီးတော့ခုပေါ်လည်းမလုပ်တော့နော်အဲ့တော့ we will move to agriculture ပြီးသွားဆိုတော့ပြန်မယ်ဆိုတော့ machine တက်ထုတ်သွားမယ်နော်အဲ့ full steam ahead The Industrial Revolution was a period of great change in Britain. One manufactured by machine took the place of handmade goods, and how do you think it changed people's lives? So how do you think of it? The effect of Industrial Revolution, how it affects on people's lives. By the way, where's the lifestyle. Page number မရလားသူချက်ပါမိလိုက်တာထင်းနေထိုင်လာတစ်ချက်မိလိုက်တာဘာမိလိုက်တာလဲသမီး Oh, I said to me like that in the industrial revolution. Yeah, meaning like စက်မှုတော်လိုင်းရေးသမီး industrial revolution စက်မှုတော်လိုင်းရေးအဲ့တော့ စက်မှုတော်လိုင်းရဘာလုပ်တာလဲ ဘာလုပ်တာလဲ 对，让我听。 ဒီစက်ဘယ်လိုရှင်းရမလဲစက်မှုတော်
သူကကွာဒီအရှင် စ တော့ မှု က တွေ ပြောတာ တော့ဖုန်းကားလာ လူအားနဲ့သုံးတာကနေပြီးတော့မှလူအားနဲ့သုံးတာကနေပြီးတော့နောက်ပိုင်းကျတော့စက်ရုံတွေတည်လာကြတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့စက်ရုံတွေတည်လာကြတဲ့အခါမှာစက်ရုံတွေတည်လာတဲ့အခါမှာအဲ့မှာလူအားနဲ့ဒီစက်အားနဲ့မှာအဲ့မှာ conflict တွေဖြစ်တယ်ကွာအဲ့ဒါကျတော့ industrial revolution လို့ခေါ်တယ်တစ်ဖက်မှာတိုးတက်သွားတယ်အရင်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာကျတော့ဘာဖြစ်သွားလဲလူအားစားစက်အားတွေသုံးတဲ့အခါမှာဖြစ်သွားတယ် လူတွေအလုံးလက်မဲ့ လူတွေအလုံးမရှိ ဒီလိုလည်းဖြစ်သွားအဲ့မှာဆို conflict တွေ crisis တွေဖြစ်သွားဆိုတော့အဲ့ industrial revolution လို့ပြောတာအဲ့အတော်အတွင်းလေးပေါ့နော်အမှန်တော့ကကျွန်တော်စက်နဲ့သုံးတာကပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်ကောင်းတဲ့ advantages တွေလည်းအများကြီးရှိတယ်နော်လူတွေအတွက်ပို့ပြီး safe ဖြစ်တယ်လူရဲ့လောက်အောင်ကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့မှခြွေတာလို့ရတယ်ကွာဟုတ်တယ်မလားအဲ့ကောင်းတဲ့ချက်တွေလည်းရှိရ but there are also disadvantages တခုခုကျွန်တော်တခုခု arise ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော် pros and cons ကအမြင်ရှိရကွာဟုတ်တယ်ဆိုဒီ internet သုံးလို့ပေါ့အဲ့တခုခု pros ရှိတယ် cons ကအမြင်ရှိရအဲ့ဒါအဲ့မှာကျွန်တော် conflict ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကျွန်တော် industrial revolution လို့ခေါ်တာပဲသင်တဲ့တချို့အဲ့ဒါအရင်ဘက်ထပ်မေးနေဟုတ်တယ်မလား share အရင်ဘက်ထပ်တချို့မေးနေဟုတ်တယ်မလားအဲ့ industrial revolution ဟုတ် အဲ့ဒါအခုရှင်းသွားပြီလား ဟုတ်ရှင်းသွားပြီ Okay အဲ့တော့အဲ့မှာသွား how do you think that this change people life ဘယ်လိုပြောင်းလဲသွားမယ်လို့ထင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ခုန discuss လုပ်ခဲ့တယ်လို့မျိုးကောင်းတဲ့ဘက်ကပြောင်းလဲခြင်းတွေရှိတယ်ဆိုးတဲ့ဘက်ကပြောင်းလဲခြင်းတွေရှိတယ်နော်အဲ့တော့ကောင်းတဲ့ဘက်ကဆိုရှင်ဘာရှိမလဲဆို advantages မှာဘာရှိမလဲ for example like we can save human power ကျွန်တော် human power ကို save လုပ်လို့ရတယ်နောက်ပြီးတော့ဘာ advantages တွေရှိလို့မလဲလူအစားစက်အားကိုသုံးခြင်းအပြင် ထုတ်ကုန်တွေပို့ပြီးတော့မြင်ရတာပဲ yes or time save time save ပို့ဖြစ်လာမယ်အရင်တော့ဆိုတော့တရက်မှာထားတော့ထုတ်ကုန်အခု200ပြီးရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်စက်အားနဲ့ဆိုရင်400လောက်ပြီးရပေါ့အဲ့တော့ time save ပို့ဖြစ်မယ်နောက်ပြီးတော့ human power ကိုလည်း save ဖြစ်ထားပြီးသားဖြစ်မယ် so these are the example of advantages how about disadvantages disadvantages ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောရှိမယ် စက်ရုံတွေ yes people တွေ people will lose their job ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့သူတို့အလုပ်လက်မဲ့ကြီးများလာမယ်ဟုတ်တယ်နော်အလုပ်လက်မဲ့ကြီးဖြစ်သွားနိုင်တယ်ပေါ့ဟုတ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းကျတော့ဆိုဒီစက်ရုံမှာလူတွေပြန်သုံးတဲ့အခါမှာit doesn't matter at all နော် okay အဲ့တော့ we will move to reading part read the text at the bottom of these two page two page မှာပေါ်တယ်ဆိုအောက်ကစာပိုင်းတစ်ခုလုံးကိုပြနော်အဲ့ဒီစာပိုက်ကောနောက်ပြီးတော့ဒီအောက်ကစာပိုက်ကောအဲ့နှစ်ခုဖတ်ပြီးတော့မှဘာကိုဖြေပြရမှာလဲဆိုတော့ဒီ question လေးဖြေပြရမှာအဲ့တော့ read the text about the bottom of these two page about the industrial revolution in Britain which two aspects does it focus on အဲ့တော့ဒီနှစ်ခုလုံးကဘယ်ဟာကို focus လုပ်ထားလဲအဲ့တော့ဒီ question လေးရင်ဖြေပြီးတော့မှဆိုတော့ number 2က question လေးဖြေအောက်မှာ1912နဲ့1969ဒီဘက်မှာ1981နဲ့1990နှစ်မတူဘူး
So did you get the answer for this question? Which two aspects that is focused on? And 1969 and 1771. Or 1759. သူကကွာဒီစာပိုက်နှစ်ပိုက်လုံးမှာနှစ်ခုလုံးမှာဒီ passage နှစ်ခုလုံးမှာ passage နှစ်ခုလုံးမှာသူကဒီaspect နှစ်ခုကို focus လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတာ 我庆年 ရှင်းရင် ဟုတ် တန်းတဲ့လူတွေရော 排ငယ်ဆက်တွေပြော set တွေ okay set တွေရောရပါတယ်တန်းတဲ့လူတွေအဖြေပါရလဲဒီ question အတွက် Spinning cotton, streaming ခေါ်ဆိုလား stream engine လား streaming engine, stream engine နဲ့ pump water, right? So they just invented the stream engine to pump water for both of the tests. Test နှစ်ခုလုံးမှာ they focus on stream engine and they focus on pump out the water for different purposes. Purpose တော့မတူဘူးဒါပေမဲ့သူတို့ focus လုပ်ထားတယ်အဲ့နှစ်ခုမှာ focus လုပ်ထားရမယ်နော် oh, yeah, ဒါနော် okay. So what do number 2? So number 2လေးလောက်အောင်အဲ့နော် number 2 ဖြေလေးရှာမယ် sometime what discuss together again. okay.
So have you finished? Wait, teacher. Wait, okay. Done, teacher. How about the rest? Have you done? Me too, teacher. Okay. You can all go on. Yes, sure. Okay. So number one, what was the difference between Newcomen's and what steam engine? So what is the difference? What was the difference? A new command invented a steam engine and what is the name? Change. Like what improved newcomer engine by adding a consider? So what is the difference? Newcomer, like what improved newcomer engine by adding a So the consider? difference between their steam Condenser. engine is a condenser, right? Yes. So there is a condenser in what engine? Sorry, Newcomen's engine, right? Sorry, Yes. what engine? Yeah. So the difference between the two engines is a condenser, right? Just adding a condenser. So how about number two? How did Arkwright change the way people walk? So how did he change? He bought a walker in one place. So the answer is right here, right? He brought the workers together They're in together one place. in one place. And he He also built went parties for them to close to his mill. So that is how he changed the way they are working, correct? And Yes. how about number three? Why do you think Arkwright built cottage for his workers? So why did he do that? to close his mail. To close his mail on. Yes, so all the family members can work in his factory, right? So that is the reason. So all That's the even the women and the young children can work for his country. So that is Factory. why he did like that. Yes, correct. And how about number four? What might the problem be in relying on water power? How did Arkwright solve the problem? So what is the problem? Relying on water power all the time. What will be the problem? Number four, Pia, that one. No, teacher. No. Susan, did you get the answer for four? No. No. How about Susan? Yes, teacher. So what do you get for number four? I don't really understand the question, to be honest. Okay, so actually, what is the problem of relying on water power all the time? That is why he had to change, right, to another method. So what is the problem of relying on water power all the time? The question is like that. So did you get the answer for number four? I got you. I got, okay, he doesn't. Tell me, what is that? So the problem on relying on water power, like in summer, the water might dry up and like you might not get enough energy. Yes. So instead, he uses like steam powered engine to pump water. Yes. So steam engine, right? Ensure a continuous supply of water. So obviously the water can give us, or water power can provide a continuous supply of power, right? So
for example, like what if there is a drought and what if there is a summer, right? So that is why it can provide a continuous supply of power. So that is why he used steam engine instead. That can give a continuous supply of power. Got it? Got it, teacher. Okay. So how about number 5? For number 5, you have to give your opinion. In your opinion, whose was the most important invention? Newcomen's or Watt or Arkwright? So whose invention is the most important one? How do you think? Newcomen. Newcomen. Okay, so as you said, Newcomen. Why do you think like that? Because Newcomen is the first one that Okay. who invented a steam engine. So he is the first one who got the idea to invent this one, right? Yes. For the rest, they just innovated his original one, right? Yes. Okay. So that is your opinion. Hello, How about the တမီး other တို့ three? ဘယ်ရောက်သွားပြီလဲ Hello We are in 7 number နှစ် 5. လောက်ရှိဟုတ်တယ် Number 5 ရောက်သွားပြီသမီး အော်ဟုတ်အခုတော့တမီးတို့ဘက်မှာ line တအားဆိုး line ဆိုးတာအခုမှပြန်ဝင်လာတာလား တယ်တရှိလုံးဝအဆင်ပြေဘူး လုံးဝ နှစ်ပတ်လောက်ရှိနေဒီလိုပဲ ဒီချက်တော့ဘက်မှာလည်းဖြစ်တယ်ရှေ့ဘက်ကဖြစ်တယ်ဒီဘက်တော့မဖြစ်သေးဘူးမဖြစ်သေးဘူးဆိုတော့ဒီနေ့မှစတယ်တော့ဆိုတော့မဖြစ်သေးဘူးတနင်္လာနေ့ကလည်းဖြစ်အောင်ဖြစ်သေးဘူး Okay Okay အဲ့တော့ number 5ရောက်သွားပြီနော် number 2ရဲ့5ရောက်သွားပြီတော့စေစင်ကပြောရဲဆိုတော့ Newcomen နော် Newcomen is because he is the first inventor so how about Janet Rio do you have any other different idea with Jason if you have different idea you can tell me or you can share your idea with your classmates same idea ပဲလား James West. What? Okay. How do you think? Why do you think what invention is the most important one? Because ထပ်ပြီးတော့ပိုတိုးတက်အောင် Can be your improve like okay. Because he adds and condenser, which is important for that invention, right? Okay. So Chandra, you have another idea. Okay. So how about the rest? Do you have any different idea with them? Different idea, Shidi Lion. No teacher Season, okay. Do you have different idea? no chair So who do you agree with? You agree with Jason or Chen Tai? Jason Jason, okay. So the first one, right? Okay, so it can be the first one and so it can be the second one who promote that one. Okay, so whatever, it depends on your opinion. So we'll move to number 6. Stream power want to have many uses in the 19th century. Can you think of any? အဲ့တော့ဒီမှာတော့နှစ်ခုပဲပြောထားတယ်ဆိုတော့သူသုံးထားတဲ့နှစ်ခု cotton mill မှာသုံးတယ်နောက်ပြီးကျတော့ဘယ်မှာသုံးနေလဲဆိုတော့သူကသူ့ရဲ့စက်ရုံမှာလည်းသုံးတယ် right water power mill ဆိုအဲ့တော့ mill တွေမှာသုံးတယ်အဲ့တော့ဒီဟွာကုန်းလုပ်ဖို့အတွက်သုံးတာပေါ့သူရဲ့ intention ကကြတော့အဲ့တော့ Janet နားမှာကျတော့ 19th century ရောက်တဲ့အခါမှာသူ different purposes နဲ့သုံးလာကြတယ်ဆိုတော့ဘယ်နေရာမှာသုံးလဲဆိုတော့ဒီရေနွေးငွေ engine ပေါ့ရုပ်ရှင်တွေတော့မြင်မှာပေါ့ကျတော့အဲ့ရေနွေးငွေ engine တွေမှာသုံးသေးတယ်စက်ရုံတွေကလွယ်ပြီးလို့ရှိရင် factory တွေကလွယ်လို့ရှိရင်ဘယ်မှာသုံးသေးလဲ အဲ့ဒီချိန်ချင်းအင်ဂျင်ဖာသူလုံးလို့ရတော့တည်တယ်ဒါပေမဲ့ဘလို့ပုံမှန်နေလောက်တာမသိ ရေနွေးငွေ engine ဘယ်မှာသုံးသေးလဲဆိုတော့နောက်တော့ဟိုလေဒီနွေးငွေစက်ကောင်းနဲ့လေသွားတာလေပါလဲ ကား ကားလို့ပြောပါမယ်ယထာဟုတ်တယ်ယထာရဲ့အဲ့တော့များသောအားဖြင့်ပထမဆုံးသုံးတာရေနွေးငွေ engine စက်ကောင်းနဲ့ဒီရဲ့ယထာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ရေနွေးငွေ engine နဲ့သွားတယ် အချင်းတွေကအင်ဂျင်ဆိုချက်ရေးထက် ရေထဲ့တာလားဆိုတော့ရေနေရရေနွေးငွေနဲ့သွားတော့အပူနဲ့သွားတာကွာဆိုအဲ့အမှန်တော့သွား heat power ကိုသုံးတာသိလား ဟုတ် အဲ့ဒါကလေချက်ပြောပါမယ်အဲ့ဒါဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ Euro physics ဆရာဒါမှမဟုတ် physics ဆရာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ရေနွေးငွေ engine ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာ It's out of my hand so you can ask your physics teacher to explain about the stream engine okay ချက်မေးတဲ့ချက်ဆောင်းဝဲမှာချက်မေးနေမှာဆို အဲ့တော့အမှန်တော့ heat power ကိုသုံးတာကွာအဲ့တော့ရေနွေးငွေစက်ကောင်းပေါ့နော်အဲ့ဟာနဲ့သွားတာအဲ့တော့ locomotive တို့ဟုတ်တယ်နော်နောက် stream ship တို့သင်္ဘောမှာလည်းသုံးတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဟိုးရင်တော့သင်္ဘောတွေဟိုးရင်တော့ကားတွေဟိုးရင်တော့ရထားတွေအကုန်လုံးဆိုတော့ရေနွေးငွေစက်ကောင်းကိုသုံးတာပြီးတော့အဲ့ရမှာတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျွန်တော် innovative ဖြစ်လာပြီးတော့မှတခြား engine တခြား power တွေသုံးတဲ့ဟာမျိုးတဖြည်းဖြည်းတည်ထွင်လာနိုင်တာနော်
So Emma, Thomas solution, Emma, stream lorry, so now different kinds of vehicles, vehicle station, locomotive, I don't, yeah. Okay, our solution number 1 to 6, okay, Oh, yeah, teacher. Oh, okay. Yeah, so use of English with the chapter. Past perfect continuous. Past perfect continuous or use the past perfect continuous to talk about actions or situation. Continuous by a draw down more repeat the action. Continuing up to the time in the past. A take a chain man, look at a yabo. I don't know. Mania solution. မနေ့ကစတင်နေတော့မဲ့ဆိုတော့အဲ့ past action တစ်ခုပြီး continuing app ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာကျတော့ past perfect continuous ကိုတော့မှာ for example after that people have been walking in their home spinning cotton by hand အဲ့အချိန်တုန်းကလူတွေကအိမ်မှာပဲအလုပ်လုပ်ခဲ့ကြတာဟုတ်ပဲเนาะအိမ်မှာပဲသူတို့ဒီလက်နဲ့သုံးလို့ရတဲ့ step တွေမှာပဲဆိုတော့ဒီ handmade ကိုပဲသုံးနေကြတာအဲ့အချိန်မှာ teacher as past perfect continuous and past continuous ခြားနာကြပါလဲ past perfect ကဘာနဲ့ပါလဲ past continuous နဲ့ past perfect continuous past perfect continuous နဲ့ past continuous past perfect continuous နဲ့ပါနေတယ် past perfect လား ဟုတ် past perfect continuous နဲ့ past continuous past continuous past perfect past perfect continuous tense ရဲ့ duration ကပိုရှင်းတယ်တမီးသူကဟိုအရင်တုန်းကနေပြီးတော့ပြောချင်တာ up to that ဆိုဟိုအရှင်ကလေးကနေပြီးတော့အဲ့ဒီအချိန်သူပြောနေထားတာ18th century ဆို 18th century အဲ့ 18th century ရှေ့ပိုင်းပုံလို့ပါတယ်duration ကပိုရှည်လိမ့်မယ်ချက်ခုနကပြောရဲမနေ့ကစာသင်နေတော့မှရှိနေဦးမယ်ဆိုတာအဲ့ဒါဆို past continuous ကိုတော့မှာကျတော့မနေ့ကဒီချိန်ဆိုရင်ကစာသင်နေတယ်မနေ့ကဒီချိန်ဆိုရင်က online class တက်နေတော့မှရှိသေးတယ်ဆိုရှင်အဲ့မှာကျတော့ past continuous ကိုတော့မှာဒီမှာကျတော့ past perfect continuous ကကျပြောနေတဲ့အချိန်အထိတက်ရောက်မှုရှိတယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ duration ကပိုကြာလိမ့်မယ်အဲ့ဒါကိုရမှာထင်ထားဆိုရမှာဟုတ် teacher past perfect ကပိုကြာတာပေါ့ကြာတဲ့ duration yes အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တာဆိုလို့ရှိရင်ကွာဒီအချိန်အထိဟုတ်နော်အဲ့ပြောနေတဲ့အချိန်အထိက have been working in တဲ့အောင်သူတို့အိမ်မှာပဲအလုပ်လုပ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိတယ်အဲ့မှာကျတော့ machine တွေထပြီးတော့ကြည့်ချင်တဲ့အခါမှာအဲ့တာမှာကျတော့ထပြီးပြန်ပြီးမှ factory တွေမှာဒီ machine တွေနဲ့အလုပ်လုပ်ကြတာဒီနည်းမျိုး engineer နဲ့လုပ်ကြတာဆိုတော့အရှိမသူတို့ဒီ duration အကြာကြီးပဲဆိုတော့ဒီ manually လက်ဒီလူပေါ်မှာပဲမူတည်နေတဲ့အချိန်ကအကြာ duration အကြာကြီးပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုမျိုးပြောရမှာpast perfect continuous present perfect continuous နဲ့တူပဲလေဟုတ်တော့မှာ I have been living here ငါဒီရကုန်မှာနေနေတာ8နှစ်လောက်ရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ present continuous နဲ့ present perfect continuous နဲ့ present perfect continuous situation အကြာကြီးပဲဟုတ်နော်အဲ့တော့ဟိုရံလည်းနေရပြောတဲ့အချိန်မှာလည်းနေတော့မယ်အဲ့တော့တောက်လျှောက်ဖြစ်လာတဲ့ continuous အချိန်ကိုပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ present continuous ကကြတော့ we are teaching now we are learning English now ဒါလေးပဲဒီအချိန်လေးကိုပဲလက်ရှိဖြစ်နေတဲ့အချိန်လေးပဲကျွန်တော်ပြောတာဟုတ်ပြီနော်ရမယ်နော်အဲ့ဒါဆို well I teacher well okay Ogwalk has been using water power in his mill before he began to use steam engine. Steam engine မသုံးခင်အထိသူဒီ water power ကိုချိန်လုံးသုံးနေခဲ့တာနော် And you can use the past continuous to describe the cause of an action or a situation in the past ကိုလည်းပြောလို့ရတယ် cause of the action or situation in the past. He had been working in the factory all day, so he was tired and hungry. တရက်လုံးတောက်လျှောက်ဆိုအလုပ်လုပ်နေခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ he was tired and hungry. ရမှာ past perfect ဆိုရမယ်နော်ရမယ်ဆိုတော့ number 3 လေးကြည့် complete the sentence with a box from the box in the past perfect continuous. So you have to transform this box into past perfect continuous and you have to fill the blank appropriately. The first one, the river was very high because it has been raining continuously for 3 weeks. 3 ပတ်လောက်မိုးရွာထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ right?
Okay, so have you finished? Number 3. Yes, sure. Yes, ခဏလေး Okay. ခဏလို့ပြောကြတာ Yes, teacher. ထိတ်ထိတ်ခဏလို့ပြောရ ခဏ okay. တူမို့တမိ line စင်ပြေလားတူမို့ ဟုတ်တီချာအခုအဆင်ပြေရတီချာ စင်ပြေ okay. တခါတည်းဆိုသူ့ဘာနဲ့သူလိုင်းရကြလာမီးကလည်းတအားပြက်တယ်ပါဘဲနဲ့ join တာ Teacher, damn. ဘာသာစင်နေတော့တောင်းထားလား done okay. နောက်တစ်ချိန်ရှိသေးလားမချိန်ပါဘူး File. ဘာရော အဲ့ကြည့်ချက်ပြီးတော့7 minute နေဖိုင် 7 minute နာရီဝမဟုတ်လား အောက်ကို7 minute ဘာလို့လဲ 7 minute ပြီးတော့3 7 minute okay ဒီအိုင်တီချက်အဲ့ဒါ7 minute ပဲလား ဟုတ်လားတနာပါလေ နာအဲ့ကြည့်ချက်ဆောက်ဆင်ပေးမယ် ဘာလို့ကောင်းလဲ ကျောင်းသားပရိနေ teacher ဆောက်ဆင်ပေးလို့ရပါ အဲ့ဒါလည်းနဲ့ကြည့်ချက်ဆောက်ဆင်ပေးမှာအဲ့ဒါနားဆရာမကောင်းတော့ချက် ကျွန်တော်ဒါ online မို့လို့ဈာတ်မှာ7 minute နာဟိုတောင်းပါဆိုလို့ရှိရင်7 minute တောင်နာအောင်ဆရာမတယောက်ထွက်ပြီးရတယ်ချက်ချင်းနောက်တစ်ယောက်ကဝင်လာမှာ ဟုတ်တယ် teacher ဘာ ဟုတ်တီချာအဲ့ကြောင့် online တက်ရ ဒါပေမဲ့ကျောင်းမှာတကယ်ချင်းနေနဲ့လေးပေါ်လို့ရတယ် ဘေးပေါ်လို့အခုလည်းမပေါ်တာမပေါ်လို့ပါကြော ကစားလို့ရတယ်လေဒီမှာအဲ့ဒါ ချက်တော့မပေါ်အောင်လေးချက် ဟုတ်မဟုတ်ခိုးစားလို့ အိမ်မှာလည်းကင်မရာပြပြီးလို့စတာလုံးမအောင်မဟုတ်လား အရင်လောက်ပြောဖို့မကောင်း အရင်တော့ပြောဖို့မကောင်းဘာလို့စာရင်ပြလာတာဟိုပဲပြောဖို့ကောင်းတော့မှာ ဟုတ်တယ် ပါချက် ဟုတ်ပါတယ် okay အဲ့တော့ PreiG ပြီးဖို့ဘယ်လောက်ကျန်နေလဲ3လလောက်ပဲကျန်တော့ဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်ပါချက် 3လလောက်အားတင်လိုက်ပါနော် အပင်ပိုးများလာလို့ပဲရှိရ IT ရောက်သွားလိမ့်မယ် yes ဘယ်ဝါရဲ့ ပို့ရဆက်ကလောက်ရလိမ့်မယ် တဲ့ချက်အပိုးဆောက်သွားမှာတစ်ချက် okay so the answer to number 2 they blend in a small village before they moved to the city they had been living yes they had been living in a small village before they moved to the city how about 3 before she wanted to work in a factory she had been spinning she had been spinning yes she had been spinning cotton at home and how about 4 the boy's clothes were black because he had been doing that he had been doing he had been working which will be more appropriate for the blank number 4ချက်သမီး number 5ကို walking လောက်တာလို့ number 5ကို walking လုပ်ထားတယ် number 4ကို doing လုပ်ထားတယ်ကျန်တဲ့လူတွေရောကျန်တဲ့လူတွေရော သမီးက number 5ထင်ထားတဲ့ကျန်တဲ့အချိန်မတူဘူးဆိုတော့ကျန်တဲ့လူတွေပါ teacher ဟိုသမီးမရထင်တယ်ဟို walking ကပိုကောင်းတယ် walking တောင်းပို့ကောင်းလား ဟုတ် yes number 4ကျတော့ walking လေးထည့်ပြီးပါနော်အဲ့တော့အောက်မှာကျတော့ dangerous work လို့ပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျတော့အဲ့မှာကျတော့ doing ထည့်မယ်နော်အဲ့တော့ has been the boy clothes were black because he has been walking down the mile and ended a law called the Factory Act was introduced in 1873 children had been doing dangerous work in the factory so it is more appropriate right yes teacher so the last one is the boy couldn't read or write because he hadn't been going to school. Yes, he hadn't been going to school. Correct. So have you got all the answers for number 4? Sorry, number 3. yes teacher yes teacher Okay, we still have 5 more minutes, but it is about listening. So I'll stop here. Happy? yeah So I will let you go like 5 minutes earlier. So bye bye for today. See you tomorrow. Bye bye. teacher thank you Bye bye. teacher Yes. ပြီးတော့ dance လေးနဲ့ပတ်သက်တာတစ်ခုမေးလို့ရ
tense နဲ့ဟာတမီ tense ကဘာဖြစ်လဲ tense မှာလေဟို present perfect နဲ့ past perfect ဆိုဘယ်ကအရင်ဖြစ်တာလဲ present perfect နဲ့ past perfect ဆိုရင်သမီးကလည်း present ကနောက်မှဖြစ်တာပေါ့ past ကပြီးသွားခဲ့ပြီလုံးဝကျတော့လက်ရှိအချိန်နဲ့မသက်ဆိုင်တော့တဲ့နေရာမှာကျတော့ past perfect ကိုသုံးတာ present perfect ကလက်ရှိပြောနေတဲ့အချိန်နဲ့ကျတော့နည်းနည်းသက်ဆိုင်အောင်ရှိသေးတယ် ဟုတ်တမီဟာလို့ဟို past simple နဲ့ past perfect ဆိုရင်ဘယ်ကအရင်ဖြစ်တာ quality မှာဟုတ်ရှင်းလို့ရှိရင်ဘယ်ကအရင်ဖြစ် နဲ့ past simple နဲ့ past perfect past simple နဲ့ past perfect မှာ ဘယ်ကအရင်ဖြစ် ဘယ်ဟာအရင်ဖြစ်တာလဲဆိုတော့ကျတော့ past tense ထဲမှာ past perfect ရဲ့ past continuous ရဲ့ past perfect continuous ရဲ့ရှိရအဲ့အကုန်လုံးကကျတော့ past တွေအဲ့တော့ကျတော့ simile လေးပဲတိုင်းပဲပြောလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ use simple past ကိုသုံးတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့မှာကျတော့ထပ်ပြီးတော့မှကိုပြောတဲ့ information အသစ်ထပ်ပါလာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့မှာကျတော့ past continuous သုံးပါတော့ past perfect သုံးပါတော့ past perfect continuous သုံးပါတော့ပြန်ပြီးတစ်ဖိုက်ပြန်အောင်ဟုတ်အဲ့လောက်ဆိုအကျန်းပြင်းတော့အဲ့လိုပဲရှင်းထားလိုက်မယ်နော်ဟုတ်ဆိုနောက်မှာကျတော့ tense တွေပါလာအောင်မှာဖြစ်တယ်လို့အရင်တော့ကောင်းတယ်နေ့တင်ထားတဲ့ tense ဆိုရင် past perfect continuous ဆိုရင်အဲ့ past perfect continuous ကိုသမီးမှတ်ထားလိုက်အဲ့ဆိုချက်အဲ့နဲ့ရှင်းပြီးတော့ present perfect continuous လည်းပြောသွားတယ် present use symbol လည်းပြောသွားတယ် past use symbol လည်းပြောသွားတယ် okay so bye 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 bye